kardom. Karbi arat do-an aphan nelitum Matha Kerala channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Pini thot ta labangso video along ilitum hem kaboche mate hem alam le chethan-iklonang. Hem lapen epei epo lapen korte ingjir atum pen komentune ta ilitum chekak nangne. Jongsi ilitum ilipei ilipo hem asor do-an pen chekakdak pulote, ilitum ke ahokpet ke plangmene aron kepatepek mate kekroikre si mandetpo. Marat mareng lapen votek voso atum aphan langdamlo pulote ilitum chinidam, api apo mate apei atum pen chekakdak pu ke ave. Athema alangtum thelo, methang arjap theklo pusita ahur alongsi kaiketa dodunji. Lasi api apo atum pen kachekak pu ke marat mareng atum along ta ave, lapen votek voso atum along ta ave. Ilitum thekdam long Nat Geo Wild tong, lapen Animal Planet lahai TV channel along thekdam long. Ejonbak amarat le jongsi ahur pen chekakdundaklo pulote, theke bongkuru atum kachinepji ta joike. Non chai atum ason, abeda chai atum ahur pen chekakdak pulote, athema labangso achai aphan ke kelai kom abang avedetpo ke. La-anchot ta kali, an kachuri ta thekdedetpo. Kemanghu dokokpo, kaphere dokokpo, ahur pen chekakdundak pulote manghu mangramdetpo. Votek voso ta lapuson thotlo. Ilitum ahut pen votek voso ta ahur pen chekakdundak theklonglo. Plangmene along ilitum thekdamlo. Vokek pusi ejonvet arjapling dodo. Kemanghu kaphere ta ason dokok. Athema ahur pen chekakdundetlo ke. Lasi kerai kom ta avedetpo, kaphere dokokpo, lapen an ta churi thekdetpo. Non vokek ahur atum ason, ahur pen pulote alangtum chini, lapu nihang nathu mate nirep nathu mate nitu nathu si, hala pu nathu si thengthe arong do, sok arong do, hapu ni thengpi amu do pu latum chini. Ahur pen pulote joikepo. An kachuri ta joike. Marat mareng lapen votek voso atum le api apo atum pen chekak ke, lapen ahur pen chekak ke le, ili monit atum ke kachekakji pu alam amatsi avelo. Athema ili ke aklengsi ke. Kereng-et angbong pen aklengsi pule ansose ilitum, ilipei ilipo atum pen chepameni pan chinghon dothu nangji. Korte ingjir atum pen. Labangso aphuthak ilitum majorso tomoso pen le paklar thunang. Inut a-oso apo pen rong aje dunlo. Hadak rong aje along kaphrok mate English pen pulo kite, la kakot pen kapinchong kejui ahormu, angsong pangjar ahormu he, mate bang parok atum ke sila pulo. La pangjar dunlo. Tomon kebut ajoine hon pen pangjarlo, angsong ingtuilo. Oso abang mathalo, penan ingtuilo, ne ari odun het apot bonlo ingtuipik peden. Jongsi ne la ari aphan vungpet pen lophrot pulote, kaphrok abang ha sining angpar an damjuipo bon, damjuipo lake, pusi oso abang mathalo. Lasi kaphrok ansose sining an padamjipo amatsi oso abang vungpetlo, lophrotlo. Kaphrok aphan lophrotlo. Ke kaphrok ke kangtuiji kali, kite abang ke tomon abang vutpon phu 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 detlo. Ha aber pakloduplo. Oso abang manghu bhaklo. Are, pu kosonlo lake, ne matha ke ari loplo ro otun heposi ingtuitedet ma pu non ari vungpet amatsi ansose ingtuipo pusi mathalo, non abang ke kangtuiji kali aber si klobuplo, pi apotlo lake. E lake nang ari odun het apotlo, nang ari odun het amatsi hala kaphrok abang ke jakong cholongloklo. Tomon vutpik pusita vut japon un-edetlo, angsongsi arlu thuvretlo lasi. Nang la ari odun het nang kacherap dokok pulo. Nang lophrot amatsi labang kaphrok abang jakong cholongledetlo. Amatsi tomon kethe japon phutphut aber pakloduplo. Lasi donmarli atum, ilitum ke kaphrok asonlo. Ilipei ilipo atum pen, hem asor atum pen kacherap dotik ke ilitum kaphrok asonsi hala oso ari otding asonlo. Pirthe kesung noi, tomon kethe noi, jan noi, ilitum kaiketa kesung avedet pa. Athema ilitum karchak longlo puke. Hem asor pensi kesung ahut ke masi nangkerappo, methang ahem asor, eli pa, eli po, eli korte ingjir, methang atumsi nangcherapdunji kesung ahut ke. Lasi kaiketa ilitum hem pen chekak nangne, hem asor atum pen chekak nangne. Kurvangthu.